kemudian pian jaga kitab Hilyatul Aulia ya. Nah, ulun membacakan pian perhatikan itu kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi waffaqa man ihtarahu min ibadihi li ada'it ta'at ma'a mulazamatil adab wa hada man yaqtadah ila tawzi'il awqat alal istighal bil ulumin nafi'ah wal ibadah wal ahzab. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-barrut tawwab wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalu man zahada wa tawakkala wa akhlasa wa khala litahannus wa anaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladhi khuluquhu tanzilul kitab wa ala alihi wa ashabihi salaku jaddatas sawab. Nah, di sini musannif memulai karangannya dengan ucapan bismillah. Karena mengamalkan perintah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang maknanya tiap-tiap sesuatu yang baik kalau tidak dimulai dengan membaca bismillah maka kurang berkat. Nah, jadi apa aja gawian nang hanak digawi usahakan kita ingat dengan Allah. Dan bismillah ini mengandung rahasia-rahasia kitab-kitab yang Allah turunkan. Kita sebagai orang yang beriman wajib percaya dengan kitab-kitabnya. Rukun iman ada 6. Salah satu rukun iman yang 6 itu percaya dengan kitab. Tentu kitab itu menempati ucapan Tuhan yang Allah turunkan kitab itu kepada beberapa nabi-nabi, yang mana kandungan kitab itu tentang kisah, tentang ilmu, tentang janji-janji Tuhan. Tiap-tiap janji Tuhan adalah pasti, janji Nabi adalah pasti, janji para ulama adalah pasti. Tapi lawan janji calon pembakal tadi palsu ya kah? Kadang-kadang di Asia kah? Semua rahasia-rahasia kitab Allah kumpulkan dalam Al-Quran. Quran turunnya kepada Rasulullah. Quran mengandung rahasia-rahasia Tuhan. Wa nunazzilu minal Quran ma huwa shifa wa rahmatun lil mu'minin. Tidaklah kami menurunkan Quran, melainkan Quran itu mengandung obat segala bagai-bagai penyakit. Ada penyakit nang di luar hati, ada penyakit nang dalam hati. Kata Al-Habib Ali Sohibil Maulid, apabila di rumah kita tuh ada Al-Quran, kita baca, kita pahami kandungan isinya, hidup kita disiden sehat, hati kita sehat. Tapi kita ini kebanyakannya punya Quran, bagus Qurannya,
tapi kada dibaca. Sampai kitab suci Al-Quran itu bakulat. Nah, jadi penting dibaca, dipahami ya kah. Dan rahasia Quran itu terkumpul di dalam Fatihah. Kata ulama, cukup kelebihan Fatihah. Fatihah ini adalah suatu rukun yang wajib kita baca dalam sembahyang. Sembahyang ini munajat kepada Allah. Bacaan yang harus kita baca dalam sembahyang adalah Fatihah. Fatihah itu mengandung rahasia semua kitab dalam Fatihah. Apa isi Fatihah? Adalah pujian kepada Allah. Kita sebagai hamba memandang, memperhatikan Tuhan. Semua perbuatan Tuhan kadada nang sia-sianya. Kalau perbuatan Tuhan ada hikmahnya, kadada sia-sianya, selalu kita berbaik sangka. Oleh itu kata ulama, berbaik sangka ini adalah sumbernya kebaikan. Tapi lamun kita jahat sangka, buruk sangka, ini sumbernya kebinasaan. Dan dalam Fatihah itu mengandung doa. Jadi mulai bismillah sampai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ini pujian. Siapa yang berhak kita puji? Allah. Allah itu nang sempurna, nang alim sidin, nang sugih sidin, nang maha menentukan segala-galanya adalah sidin. Siapa lagi nang berhak kita puji? Adalah Rasulullah. Sebab Rasulullah ini makhluk yang disempurnakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudahan lidah kita selalu suka memuji Tuhan, memuji Rasulullah. Apa hasilnya, faedahnya memuji Nabi? Pasti hati kita lapang, pikiran kita adalah tenang. Lapang dan tenang inilah yang dinamakan kaya. Inilah yang dinamakan sugih. Banyak orang nang sugih, banyak misi rumah, sampai banyak misi bini, kada tenang. Sampai-sampai hendak tenang, hendak tidur, makan obat. Kalau kita kada makan obat, ngantuk sudah ya kah? Nah. Dan rahasia Fatihah terkumpul di dalam bismillah. Nah, jadi banyak rahasia Tuhan di dalam bismillah. Jadi menggawi apa baca bismillah, kita mengambil, menyebut nama Tuhan yang mulia. Apabila suatu apapun gawian kita awali dengan menyebut, mengingat Tuhan, insya Allah dimudahkan Tuhan. Kadada sulit. Tapi kita ini banyak ngelupa ya kah? Kada ingat kita baca. Kadang-kadang sudah makan berapa suap hanya ingat membaca bismillah. Nah, tetap disunatkan membaca bismillah. Orang dahulu ya kah, kawa berjalan di banyu, kada basah batis sidin, kada basah sandal sidin, kada basah baju sidin. Lalu ditakoni, napa bacaan nang pian baca? Kada sin basahan. Baju sidin bacaannya handap ja. Bismillahirrahmanirrahim nang dibaca sidin. Hanya handapnya bacaannya lah. Lalu nang kawan ini mencoba membaca bismillah bapak jam basah. Sebab yakinnya ada sama, ilmunya ada sama. Nah, jadi sama bacaannya
tapi kadang-kadang kada sama isinya ya kah. Sidin paham makna bismillah. Di antara makna bismillah dengan akulah ya Tuhan yang jadi apa nang jadi. Apapun nang jadi itu kada lepas dari Allah ya kah. Dengan akulah ya Tuhan akan jadi apa nang terjadi. Jadi yang maha kuasa, yang maha memberi bekas hanya Tuhan. Mengharap kepada Tuhan, takut pun hanya kepada Tuhan. Ada lagi ulama memaham makna bismillah dengan berkat nur akulah ya Tuhan. Terjadi apa nang terjadi. Dengan nur akulah akan terjadi apa nang terjadi. Ya bahasa kita berkat Rasulullah terjadilah apa nang terjadi. Kalau kita betul sesuatu apapun sampai kepada kita, sesuatu apapun kejadian nang nampak di kayah kita berkat Nabi, tentu kita sungguh-sungguh mengamalkan sunnahnya. Nah, wah ini banyak kajian-kajian masalah nur Nabi, tapi akibatnya kada beradab. Pak ahli menjelaskan tentang rahasia Nabi Muhammad, nur Nabi Muhammad, tapi sembahyang kada, bersedekah kada memakai syariat Nabi, itu namanya dusta. Kata Habib Ali, betul ilmunya mengandung makrifat tapi kada beradab. Adab orang yakin kepada Allah, yakin kepada Rasulullah, sungguh kuat ibadahnya, sungguh kuat adabnya. Nah, jadi musannif memulai dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi gawian yang bagus baca Bismillah dapat barokah kita. Apa itu barokah? Tambah kita tuh dapat kebaikan. Rezekinya berkah. Maksudnya hasil daripada usahanya dibawanya beribadat. Kalau berusaha banyak, hasil dapat banyak, tapi kada dibawa beribadat, nah itu namanya kada barokah, kada. Nah, jadi berbuat apapun harus kita sadar. Ingat, aku hamba, aku ditentukan Tuhan. Apabila berbuat apapun diawali dengan ingat kepada Allah, insya Allah mudah segala-galanya. Berbuat apapun dengan niat yang baik, insya Allah mudah segala-galanya. Nah, alhamdulillah pada ini malam kita memulai bermajelis. Kita berniat menjadi ridha Tuhan. Bukan membuka majelis hendak menyaingi majelis yang lain. Kada ya kah? Kita berkumpul sama-sama niat menjadi rahmat Allah, menjadi ridha Tuhan. Kita berkumpul niat menyenangkan Rasulullah. Sebab perbuatan umat, ucapan yang diucapkan umat itu sampai kepada Nabi. Nabi itu kada mati sidin. Melihat, mudahan kita menjadi umat yang pandai menyenangkan Nabi. Apabila Nabi senang, jelas Allah Ta'ala senang ya. Dan kita berkumpul sama-sama kita mengambil barokah. Ulun mulai rumah ke sini jauh, bapak hendak mengambil berkah pian, mengambil berkah umat Nabi yang ada di sini. Niat kita sama-sama menyenangkan Rasulullah. Apabila niatnya baik, insya Allah menuntung.
Tapi lamun niatnya macam-macam, nah kada bisa menuntung. Nah, jadi nang ngalih ba'amal ni tunggulnya, baiknya, ikhlasnya. Jadi Allah Ta'ala liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kita diulah Tuhan, diciptakan Tuhan. Apa hikmahnya Tuhan menciptakan? Tuhan menguji lawan kita. Sugih ujian, susah ujian, alim ujian, bungul ujian. Nah, siapa ya Tuhan di antara kalian nang amalnya bagus? Kadada Tuhan tu manguya amalnya nang banyak. Kalau amal banyak belum tentu bagus. Kalau ibadah banyak belum dianggap Tuhan bagus. Bisa kita beramal banyak, apang di majlis itu ada calon mintuha kita atau calon minantu kita. Lalu si mintuha ini mengambil kesempatan, mumpung ada minantu, mumpung ada mintuha, lalu cangkal beramal. Banyak manusia tu beramal terbawa nafsu, bukan karena Allah. Nah, ya. Jadi Imam Al-Busiri penyusun qasidah Al-Burdah, apabila ikam sudah mau beramal beribadat, alhamdulillah, sambil kita lihatin niat kita. Dorongan kita beramal itu untuk apa ya kah? Harus kita tujuan ingin menjadi ingin buat Tuhan. Nah, kita membaca dalail Fatihah yang pertama, kita niat lillahi. Ya Allah, lu membaca salawat semata-mata menjadi ingin buat Tuhan. Apabila kita diridhai Tuhan, pasti manusia sayang kepada kita. Nah, jadi bagus bismillah diawali gawian yang baik. Ini latihan ingat. Sebab manusia ini sifatnya lupa, tabiatnya lengah. Lalu Nabi ini mengingat-ingatkan, ya Nabi apabila gawian yang baik awali dengan membaca bismillah, mengambil berkat menyebut nama Tuhan. Kemudian setelah itu apa kalimatnya? Alhamdulillah. Bila muyak membaca bismillah, ganti bacaannya alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Tentu yang mudah lidahnya mengucap alhamdulillah, ia merasakan selalu di dalam nikmat Tuhan. Apa nikmat Tuhan yang ada di kayah kita adalah nikmat iman, nikmat Islam. Apa itu iman? Bahwa kita percaya bahwa aku ini makhluk. Tiap makhluk ada Maha Pencipta. Tiap umat ada Nabi. Nah, kita rasa di dalam nikmat, kita dikasih Tuhan nikmat Islam. Apa itu Islam? Tunduk taat lawan Tuhan. Apalagi nikmat Tuhan kita menjadi umat Nabi Muhammad. Ini nikmat. Tetapi kebanyakan manusia menganggap nikmat itu hanya sehat. Apabila sakit kada dianggapnya nikmat. Apabila berduit nikmat. Apabila kada dapat duit, bahaya aku dapat cobaan. Padahal kita berjualan kada payu, kada dapat duit, ini nikmat. Tuhan meulahkan jalan pahala sober ya kah. Oleh sebab itu kata ulama, alhamdulillah ala kulli hal. Malah para wali-wali, para orang soleh ini senang di waktu dapat bala.
Apabila dapat nikmat, inya takut. Busiah nikmat ini lanjuran Tuhan. Busiah nikmat ini membawa siksaan. Nah, beda pandangan orang nang hati baik lawan orang nang hatinya belum baik. Nah, jadi kita biasakan membaca alhamdulillah, alhamdulillah. Tentu orang yang mengucap alhamdulillah ini menampakkan rasa terima kasih. Apabila nikmat kita syukuri, kita baca alhamdulillah, akan ditambah Tuhan. Beginilah sifat orang yang beriman, ucapannya baik. Kada bismillah, alhamdulillah. Kada alhamdulillah, subhanallah. Kada subhanallah, masya Allah. Kamu kita bangsat bungol aja ya kah. Kadang-kadang menyembatin yang lain. Itu namanya imannya kurang baik ya kah. Alladzi waffaqa. Kenapa Allah itu kita puji? Allah Ta'ala itu yang telah memudahkan. Manih tarahu, hamba nang dipilihnya. Bayan nyamat min ibadih, daripada segala hamba-hamba. Li'ada ita'at, hamba ini kawa melakukan ibadah, kawa sembahyang, kawa kita puasa, kawa ke majelis. Sekalipun kita duduk di majelis ini sambil menguap-nguap, sambil mengantuk-ngantuk, tapi namanya majelis kita berkumpul lawan orang yang baik, mudahan kita jadi baik. Tentu namanya majelis ada yang kaya, tentu nang kaya ini nang hebat, nang sosial. Ada di majelis ini nang susah, tapi nya hebat, selalu syukur, sabar, ridho kepada Allah. Kita mengambil berkahnya ya kak. Apalagi di majelis itu ada anak cucu Rasulullah. Ini orang yang disucikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi di majelis itu ada ulama. Apalagi di majelis itu kita membaca kitab-kitab orang soleh. Kitab Imam Ghazali kalau kita baca, rohani sidin hadir ya kak. Apakah lagi Rasulullah? Jelas Rasulullah itu ada di majelis ilmu, ada di majelis di dzikir ya kak. Tapi dengan niat yang baik kita ke majelis, ada kena terasa manfaatnya, akan menimbulkan perubahan menjadi perubahan yang baik. Nah jadi kawa kita beribadah menunjukkan kita ini orang yang dipilih Tuhan. Jadi himung hati kita kawa ke majelis, kawa sembahyang berjamaah, kawa kita mengumpul membaca maulid, membaca pujian kepada Rasulullah. Himungnya lawan Tuhan, bukan himung aku kawa kada. Aku termasuk hamba yang dipilih Tuhan. Banyak kawal-kawal kita yang sehat, duit banyak, tempatnya dekat dengan majelis, tapi kada dipilih Tuhan. Tertutup, melihat dia kawal tulakan ke majelis, kada ada kepingin hendak singgah ke majelis. Itu menunjukkan kada dipilih Tuhan. Nah ya. Jadi kita himung dengan Allah. Nang Allah menentukan, nang Allah memilih. Nah kita kawa ke majelis membaca amalan nang kita baca tadi, amalan Syekh Samban, salawat Syekh Samban. Ujar Syekh Samban, orang nang mengamalkan salawat sidin tadi, karena akan dirasakan Tuhan di hatinya, rami lawan rami.
hubungan kuat batinnya kepada Rasulullah. Ini janji saya samban. Sekalipun nang mengamalkan salawat saya samban, nang mengamalkan rasul saya samban, asalnya ini nakal, jahat, ahli perampok, preman ya kah? Tapi nya mau membaca amalan saya samban menjadi golongan nang baundong. Insya Allah ya saya samban ini akan matinya baik, matinya husnul khotimah. Nah, mudah-mudahan kita kawata amalkan salawat tadi. Nah, segala tawasul sidin ya kah? Maka dalam tawasul saya samban itu sidin bertawasul dengan asma Allah, dengan nur Nabi. Apa isinya? Pintaan sidin lawan Tuhan supaya hati kita bersih, supaya pikiran kita tenang. Ma'a mulazamatil adab, tapi kita beribadahnya dengan penuh dengan beradab. Sembahyang harus sembahyangnya beradab. Kayak apa sembahyang beradab? Harus kita meniru Rasulullah. Bagaimana bacaan Nabi, bagaimana takbir Nabi sembahyang, itu beradab. Termasuk sembahyang beribadah dengan hati yang ikhlas, dengan hati yang penuh cinta lawan Tuhan. Nah, mudah-mudahan kita beribadah dengan baik, beribadah dengan penuh adab. Bagaimana kita kawa beramal beribadah dengan beradab? Harus dengan ada ilmu, harus dengan ada bimbingan daripada guru ya lah. Jangan beramal beribadat harus ada ilmu, harus ada bimbingan. Pian makan meja itu ada aturannya ya lah. Pian makan mie, merandam mie, kadang memakai aturan yang ditulisan di bungkusannya. Maulah mie sekalinya banyunya banyu dingin, membuat bumbunya pulang kada bersusun ya kah? Tapinya perut lapar habis ya Bang ya kah? Nah, tapi rasanya beda ya kah? Beda. Kenapa? Karena nyaman, akibat kada memakai ilmu, akibat kada memakai bimbingan. Nah, siapa yang diutus Allah ke dunia nang kau membimbing Rasulullah, nang kau membimbing kita beribadah, pewaris Rasulullah adalah para ulama. Para ulama. Wahada man yaqtadahu ila tawzi'il awqat. Kita selalu memuji kepada Allah. Allah Ta'ala itu hada, memberi petunjuk akan hamba nang dihimbau Tuhan ila tawzi'il awqat, untuk membagi waktu. Nah, jadi mulai zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad, waktu itu dalam sehari samalaman 24 jam. Kada ada beda. Mulai bahari tetap sehari samalaman itu 24 jam. Tapi ada waktu itu nang kita sia-siakan, kada kita bagi. Nah, kena lima mati kita menyesal. Maka dalam kitab disebutkan orang nang mati-mati itu semuanya menyesal. Apa keinginan nang mati? Ya Allah, mulikakan ulun kapagatan. Apa boleh kapagatan? Hendak kawin lagi kah? Kada ya kah? Hendak beramal, hendak ke majelis. Uji Tuhan kada kawa lagi. Nang baik menyesal, nang jahat jelas menyesal. Ada di kitab hadis qudsi yang maknanya ya kah? Waktu itu selalu
sangat singkat. Nah ini di zaman kita sudah perasaan dalam seminggu itu rasa sehari aja, sebulan rasa seminggu, setahun rasa 1 bulan. Ini cepat mana waktu kita. Karena di akhir zaman lagi lebih cepat lagi. Kalau waktu itu serba cepat, harus kita bisa menggunakannya. Maisinya. Orang nang dapat hidayah, orang nang dibimbing Tuhan, orang nang diridhoi Tuhan, waktunya penuh dengan amal ibadah. Kadada sia-sia. Nah, jadi waktu itu kita isi tempuluh sehat, tempuluh masih hidup. So kita ini banyak nang matinya mendadak. Kalau sudah bacaannya banyak mendadak, nah siap-siap kita. Ada urusan-urusan selesaikan. Kita jadi ketua masjid, jadi bendahara masjid, kita lihat kita ini bilang sakit-sakitan, kalau bisa kita serahkan ke lain. Jangan sampai kita mati belum selesai urusan. Maka ini dosa lawan manusia. Dosa lawan manusia ini sulit. Allah kada bisa mengampuni kecuali hubungan dosa ini memaafkan lawan kita, ya kah? Lalu kita ini banyak kadang-kadang salah lawan bini banyak salah lawan laki, kadang-kadang kita ini banyak salah lawan anak. Nah, lamun kada diselesaikan akan dituntutnya. Andai kata kita bisa amal ibadah banyak, bakal masuk surga, kada jadi masuk surga. Anak menuntut, apa ya abah ni apa bisa maulah aja, bapindah gana-gana mahalusi pulang, membimbing anak kada, mendoakan kada bisa, malajarkan kada bisa. Nah dituntutnya, ya kan. Kadang bini nang menuntut, binian kayak itu juga amalnya bagus, masuk surga, hendak masuk surga kada jadi masuk, lakinya menuntut. Nah jadi dosa lawan manusia ini sulit, harus kita biasakan minta ampun, minta maaf, ya kan. Almarhum Datuk Ulun Datuk Kasbul, orang nang alim, orang nang soleh, mengamalkan lawan ilmu. Silin selalu berucap minta ampun lawan bini, minta halal, minta rela, minta ampun. Kita kadang-kadang minta ampun lawan bini gengsi, kada ada salah ya aku, ini aja salah. Kadang-kadang bini kada mau mengucapkan minta ampun lawan laki gengsi, kada ada salah. Atau bisa juga karena mau minta ampun dulu, kalau minta ampun dulu aku supan ya kah? Kenapa nang disupanakan gawian bagus, jangan disupanakan. Kita selesaikan. Lalu silin memadahkan waktu itu bagus kita isi dengan apa? Bil ulumin nafi'ah, dengan memahami ilmu-ilmu nang manfaat. Apa ilmu manfaat? Tauhid, fikih, tasawuf. Jangan sampai hanya tauhid, fikih kada dibaca, atau hanya fikih aja, tauhid kada mau juga. Jadi syariatnya kita kaji, hakikatnya dikaji, itu nang betul jalan nang dijalani wali-wali itu. Apa ilmu manfaat? Tanda ilmu nang manfaat, ilmu nang memperlihatkan itu ilmu akan keaiban kita. Kita baca kitab nang manfaat, ini kitab nang manfaat. Dengan dibaca, nah kita melihat kesalahan kita, melihat dengan keaiban kita. Ini ilmunya manfaat. Termasuk ilmu manfaat itu mengenal, menambah kenal, menambah yakin kita lawan Tuhan, menambah kenal yakin dengan Rasulullah.
itu ilmu nang manfaat. Nah, kada kawa seminggu sekali ke majelis menuntut ilmu nang manfaat saban malam. Nah, ya kah? Dipaksa ya kah? Ujar Imam Ghazali, jangan sampai hati kita tuh senang cuma bertambah duit. Kita ni bolah palah bila bertambah duit kadalah hendak bersedekah. Tambah kaya, tambah sugih, paling-paling timbul di hati hendak berbini pulang, hendak mengganali rumah pulang, hendak menambah toko lagi. Kadang-kadang gasan maimpakkan hangda, gasan majelis, gasan sekolahan, gasan membantu umat Nabi. Nah, jadi istilah waktu itu dengan ilmu yang manfaat. Wal ibadah, waktu itu kita isi dengan berbagai-bagai ibadah. Ibadah sembahyang 5 waktu, tambah sembahyang sunat ya kah? Qabliyah, ba'diyah, sembahyang witir itu digawi. Sembahyang qabliyah, ba'diyah itu pahalanya gonol pada sembahyang hajat, gonol pada sembahyang tasbih. Nah, kita kebiasaan apabila bulan puasa sembahyang tarawih nang kita utamakan, tapi qabliyah kada digawi, ba'diyah kada digawi, padahal hitungannya dalam kitab qabliyah ba'diyah itu ganal pahalanya daripada sembahyang tarawih. Akibat kita bungul. Nah, jadi ibadah itu ada tertibnya ada. Bayang witir itu ganal juga pahalanya. Nah, bayang hajat itu harus pahalanya ya kan. Nah, kalau kita sembahyang hajat itu kita minta lawan Tuhan. Apa yang perlu kita pinta dalam sembahyang hajat adalah minta keampunan. Kita jangan minta ampun. Mudahan lakas balaki ya kah. Mudahan lakas baminantu. Nah, mudahan sugih. Nabi Muhammad apabila berdoa sidin nang utama minta keampunan. Padahal Nabi itu maksum, kadada punya dosa, kadada ingin melakukan dosa, kadada. Tapi Nabi minta ampun. Kata ulama, kenapa Nabi itu berdoa minta ampun, kadang minta yang lain? Nabi itu takliman li ummati. Nabi itu memberi contoh lawan umat. Umatku ya Nabi apabila ikan berdoa utamakan minta ampun. Apabila kita tuh minta ampun, diampuni Tuhan, kita tuh jadi kekasih Tuhan. At-taibu habibullah. Orang yang betul minta ampun bertaubat menjadi kekasih Tuhan. Kata Imam Ghazali, kita berusaha sandar. Apapun keinginan kita belum kabul, itu penghalangnya di sini adalah dosa. Bukan lain di sini dosa. Asyik Nabi itu minta ampun. Ini modal. Apabila kita jadi kekasih Tuhan, diampuni Tuhan, jadi kekasih Tuhan, segala-galanya dimudahkan tuh Tuhan. Ulun termasuk orang yang banyak minta sembahyang hajat. Jarang ulun terdapat sembahyang hajat nang supaya dapat keampunan. Ada sembahyang hajat mudahan ulun lakas dapat jodoh ya. Ada lagi pulang sembahyang hajat mudahan ulun terpilih jadi pembakal. Saja ya. Ada ulun bisa tatamuni bebinian. Orang kandangan ya kah minta sembahyang hajat. Apa niatnya? Doakan ya ulun. Melewat sembahyang hajat mudahan hati ulun ini terbuka melakukan kebaikan. Mudahan hati ulun ini tertutup menggawi kemaksiatan. Nah ini begini ini hebat namanya. Nang dipinta minta bukakan pintu kebaikan, minta tutupkan pintu kemaksiatan.
Ini hebat ya kah. Ada jua babinian beelang kawadah ulun ya kah. Sidin mulai berambai ya kah. Kang mahulun bekojek lagi jalan sakit ya kah. Pen apa nih beelang. Aku datang ke sini minta doakan. Doakan apa? Anak balaki lagi kapian. Kada di sini. Doakan ulun mudahan dapat ma'ekifat. Hebatnya babinian ini nang dipinta supaya hati ini bersih. Ingat lawan Tuhan, cinta lawan Tuhan. Nah ini hebat. Uja ulun pian ada amalankah nang diamalkan. Alhamdulillah aku aja mengamalkan salawatnya. Nah kalau sudah amalannya salawat, nanti pas salawat ini jalan pintu mendapat ma'rifat ya. Nah ini tamu bagus nih. Namanya tamu ini memberikan semangat lawan kita. Ada lagi tamu nang belang kawadah ulun ini pegawainya tentara ya kah. Ulunnya belang ke sini minta doakan dua macam ini belum diberi Tuhan. Napa tenang dua macam tu doakan ulun mudahan bisa bermimpi Rasulullah. Nah ini hebatnya. Lamun belum bermimpi lawan Nabi, belum sempurna cintanya ya kah. Nah, apabila di dunia kada bisa bermimpi lawan Nabi, nah kada harapan kita melihat Nabi kena di padang mahsyarnya kah. Nah ini hebat. Tantang aja ya kah. Pegawai aja, tapi hatinya keinginan hendak bertemu dengan Nabi. Yang kedua, ulun doakan mudahan mati ulun husnul khatimah. Mati beriman. Nah ini bagusnya ya kan. Nah jadi orang nang dapat hidayah, orang nang diridhoi Allah, waktunya penuh dengan ilmu, dengan ibadah, wal ahzab dengan amalan-amalan. Baca bikin sesamban, baca dalail, membaca burda, maulid, ini hizib. Nah kawa kita saban minggu berkumpul menuntut ilmu, membaca amalan, nah kita tanda dapat hidayah. Tanda kita dapat taufik. Sabab hidayah taufik di tangan Tuhan. Ayu hapian keliling dunia. Batakun ujulak. Pian adakah menjual taufik? Ada di sini cucuku namanya taufik. Pian julak adakah menjual hidayah? Ada cucuku hidayati. Nah. Taufik di tangan Tuhan, hidayah di tangan Tuhan. Bini Nabi Allah Nuh, bini Nabi Allah Lut masuk neraka. Menantang lawan Nabi Lut, menantang lawan Nabi Nuh, kada sejalan. Maka bini Nabi, anak-anak Nabi, lawan tulisannya luput. Kada kawan yang lain mengenakan. Nah di situ nampak hidayah taufik di tangan Tuhan. Kan'an anak Nabi Nuh, berapa kali Nabi Nuh membisain naik ke kapal. Ini kada gampangan hari ini Tuhan nak makan dunia. Ujakan ulun ni anak pian, anak Nabi pasti diselamatkan Tuhan. Lalu jam malaikat, wahai Nuh, itu bukan anak ikam, itu bukan ahli ikam. Kenapa bukan ahli? Sebab amalnya kada soleh. Nah ini kasihan, anak cucu orang nang alim, anak cucu orang nang hebat tapi bungul. Itu membanggakan pakaiannya, membanggakan pada tuannya, tapi kada sejalan. Ya Habib Abdullah Al-Haddad, di antara penyebab sombong adalah nasab. Abah alim, kai alim, pada tuan alim, tapi cucunya bungul. Dapatlah berkat nini datunya, kada dapat lain jalan, kada sejalan.
Nah jadi hidayah taufik di tangan Tuhan. Cucuk abah gerang sukumpul berdoa nas'aluka taubah wal maghfirah wat taufik wal hidayah. Nah minta taufik hidayah lawan Tuhan. Tapi ya ulama jalan supaya kita mudah dapat taufik, dapat hidayah. Biasakan hati kita mencintai kekasih Tuhan, mencintai ulama, mencintai wali. Itu mudah kena akan dapat hidayah, dapat taufik. Jalan supaya mudah dapat hidayah taufik, makan yang halal, minum yang halal, atau berangkat doa-doa orang nang soleh. Nah semacam kita ini membaca amalan saya seman mendoakan lawan kita. Insya Allah kita mudah dapat taufik hidayah ya kan. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Aku bersaksi, aku merasakan, aku meyakini bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah, yang dijadikan Tuhan hanya Allah. Jadi kita jangan lagi takut lawan makhluk, jangan mengharap makhluk. Apabila kita mengharap makhluk, takut lawan makhluk, itu namanya bertuhan lawan makhluk. Nah jadi Allah nang kita tuju, Allah nang kita takuti, Allah nang kita harap. Kalimatnya ashad. Ashad ini suhud ini perasaan hati, keyakinan hati Allah sebagai Tuhan. Sekalipun kita tuh diancam ikam batuhan yang lain jalah, tetap kita ada. Sebagaimana Sayyidina Bilal, ini awal-awal dari golongan sahaya nang beriman lawan Nabi. Bilal ini disiksa, dipanaskan, ditindih lawan batu, sambil dipendeki ikam batuhan nang lain lah. Ujar Bilal, ahad kadang nang Senin Selasa. Ahad, Tuhanku adalah Allah, nang kadada tandingannya, nang kadada sesamaannya. Begitulah keyakinan orang bahagia kayak itu. Diuji dengan apa, tetap kita Allah sebagai Tuhan. Lalu dalam kitab yang paling ganal dapat ujian itu adalah nabi-nabi, ulama-ulama ya kan. Nah jadi kita berkeyakinan Allah sebagai Tuhan yang menghidupkan kita sidin, yang mematikan kita sidin, yang menentukan segala-galanya adalah sidin. Nah jadi kita ini memperhatikan ashad, memandang, memperhatikan. Kadada gawian nang lain selain gawian Tuhan. Gawian Tuhan itu semuanya ada hikmahnya. Dalam kitab Maulid Al-Habsi disebutkan oleh Al-Habib Ali, khalaqal khalqa li hikmah wa tawa 'alaiha ilmah. Allah yang menciptakan segala-galanya mengandung hikmah. Ada satu hikmah, ada beberapa hikmah. Nah jadi yakin Allah sebagai Tuhan, wahdah tunggal, la syarikalah, tidak ada yang kawa menyamai bagi Tuhan. Al-Barmu, Tuhan itu adalah zat yang maha baik. Padahal kita kada sembahyang, kada menghadap, tetap rezeki datang dari Tuhan. Tuhan itu betul-betul orang yang baik. Lamun kita bisa berbuat baik lawan yang lain, ini aja baik lawan aku. Bisalah kita baik lawan musuh. Wah bapak ya, aku membantu musuhnya itu bisa menyumpahi aku, menyakiti aku. Nah Tuhan itu zat yang maha baik.
Orang yang baik kada baik tetap dihadapi Tuhan dengan baik. At-Tawwab, Tuhan itu yang menerima taubat. Berapa aja dosa kesalahan kita, tumpukan jumlah dosa, asal kita menyesal minta ampun, siap Tuhan mengampuni. Nah jadi sebala kita bisi Tuhan yang baik, segala kesalahan kita kalau kita minta ampun siap Tuhan mengampuni. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, dan aku bersaksi meyakini merasakan bahwa penghulu kita Nabi Muhammad ini abduhu, satu-satu hambanya Allah yang sempurna mengabdi kepada Tuhan, yang sempurna ubudiyah kepada Tuhan cuma Nabi, yang betul-betul menjadi hamba Allah itu cuma Nabi. Namun kita kadang-kadang menyembah Tuhan, kadang-kadang lupa lawan Tuhan. Kita ini kadang-kadang jadi hambawang. Kada hambawang hambatar, kada hambatar hambuku. Lawan Tuhan, lawan Nabi adalah yang paling sempurna menghadap menjadi hamba adalah Nabi Muhammad. Nah jadi yang paling hebat ibadahnya, yang paling sempurna ibadahnya cuma Nabi kita. Jadi jangan sampai kita merasa hebat ibadah. Nah Nabi yang paling hebat. Lalu Nabi itu diutus ke alam dunia sebagai uswatun hasanah, teladan yang baik. Kalau kita makan, seperti cara makan Nabi. Nabi itu makan apabila lapar. Kamu kita masih kenyang makannya ya. Pikul makan. Nah, Nabi waktu lapar hanya makan. Apabila makan silin sebelum kenyang berhenti. Beda pada kita. Kita pemulaan makan, pendudunya tuntung makan. Nah, namanya hamba parut, namanya karena hamba Tuhan. Wa rasuluh, Nabi Muhammad ini sebagai utusan Tuhan. Afdalu man zahada, Nabi Muhammad ini yang paling hebat orang yang bersifat zuhud, yang hatinya ingat lawan Tuhan. Takalipun harta banyak di tangan, tetap ingat lawan Tuhan yang maulah itu harta. Wa tawakkala, Nabi Muhammad ini yang paling hebat orang yang bersifat tawakal. Wa akhlasa, Nabi Muhammad ini yang paling hebat ikhlasnya. Wa khala litahannus, Nabi itu khalwat, di tempat khalwat untuk ibadah kepada Allah. Dalam riwayat Rasulullah usianya membaraki 40 bakhalwat Nabi. Siapa pelayan Nabi bakhalwat adalah Sayyidah Khadijah. Jadi umpama Nabi berjanji lawan Sayyidah Khadijah, aku khalwat seminggu. Dilihat Sayyidah Khadijah belum datang Nabi seminggu. Nah badada Sayyidah Khadijah naik ke Goa Hira, baganangan lawan Nabi. Musia Nabi hilang. Nah ini Sayyidah Khadijah hebatnya perhatian lawan suami. Nabi berjanji seminggu khalwat belum datang. Sayyidah Khadijah naik ke gunung maidih Nabi, baganangan lawan Nabi. Kenapa Nabi itu khalwat? Nah ini sebagai contoh lawan kita. Perlu orang beriman dulu rami lawan Tuhan, ngumpul lawan Tuhan, nyaman berkumpul lawan Tuhan daripada berkumpul lawan makhluk. Itu perasaan orang beriman. Lama kita rame berkumpul lawan makhluk, ketujuh jauh lawan Tuhan. Nabi dalam usia membaraki 40 tahun, Nabi itu khalwat. Nah bersunyi ya.
Tentu orang khalwat itu ada nang dibaca, ada nang diingatkan, ada nang dipandang. Puja ulama jangan bahalwat lamun kada cukup ilmunya. Harus ada pembimbing. Lamun ilmunya belum cukup, nang pembimbing kada ada, lalu bahalwat itu banyak salahnya daripada baiknya. Banyak sombongnya daripada tawaduknya. Harus ilmunya dikaji dulu. Nah ini Nabi dalam usia mendekati 40 bakhalwat. Kita pang berapa sudah usia, sudah bercucu, sudah berbuyut, asik dengan dunia aja. Kadada persiapan menyiapkan menghadap mati. Apakah lagi kita ini hidup di penghujung zaman, banyak matinya mendatang. Nah, orang dahulu bila sudah 40 ke atas malah pasti lawan gawian. Ada menambah persiapan menghadap Tuhan. Mengamalkan amalan supaya nang matinya sedang berzikirnya kah, sedang cinta lawan Tuhan. Mudah-mudahan kita bisa sadar ya kah, kita akan kembali kepada Tuhan. Harus kita bersiap-siap. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladhi khuluquhu. Salawat rahmat Allah selalu melimpah-limpah kepada penghulu kita Nabi Muhammad, yang mana akhlak Nabi, tanzilul kitab adalah Al-Quran. Nah, pernah Sayyidah Aisyah ditanya, wahai Aisyah, bagaimana akhlak Nabi? Kata Sayyidah Aisyah, kana khuluquhul Quran. Akhlak Nabi itu adalah apa nang di Quran. Kalau di Quran itu kisah orang nang pemurah, siapa dikehendaki nang pemurah itu adalah Rasulullah. Siapa nang paling kuat tawakal, kisah di Quran itu kisah tawakal, Nabi Muhammad nang paling hebat tawakalnya. Siapa nang sifatnya luar biasa kasih sayangnya adalah Rasulullah. Wa ala alihi wa ashabihi salaku jaddatus sawab. Salawat tadi terlimpah lagi kepada semua keluarga Nabi, sahabat Nabi, yang mana mereka itu menjalani jalan yang betul, jalan yang benar. Amma ba'd. Naik ke sini ya kah. Mudah-mudahan kita dipahamakan Allah. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan ilmu yang kita sampaikan, dan mudah-mudahan kita bisa ikhlas istiqomah dalam menuntut ilmu di majelis ilmu yang manfaat. Amin ya rabbal alamin.